Onyancha. Oyo no mulikeito Vincent Onyancha kerobo igo tutigarita se bunge ya Kitutu Chache South emambia ya rero abegeni n'abakristo bege Adventista korwase kanisa nyabige na SDA Church nigo baboka na konyora buna ebinto gose byombo bye kanisa nigo bibire maega y'abantu batamanyekanetie ko igore merangu ye kanisa yo nako ibe binte binge gati abo speaker buna bakwenekia abarai n'abalisia abe kanisa yoroboti urwa senchera yobwime chinga kirire lituko lyo moelio aso mwako yo wechirwe 2022 boigo ere sabato yo moelio asaba egeni bedini yege Adventista nigo yaba omoichano asaba Kristo be kanisa nyabigena egotoka asebunge ya Kitutu Chache South abo baiberwa ebyombo byogotumeka asoko gendereria enchiri ayo na mariogi ya baigeni ataligosoka boikirano kubwatekana no koibwa kwa makondo ayo akoira eliogi atambe aiga nao bakugacha ebyombo byabo abwase banyora bibire inchendenerete binte bye kanisa inchengo jumna nabo kabona mambia ncheko beke binte kanisa nanyole binte byarusitigu ese kanisa bikagenda bakinje ngosabaiga ibintu bya Nyasaye ne bya Nyasaye bira ni aye ngoraye ntubuke mambia obira beke nonge sonaiga korengana nabateneneri nabalisia be kanisa ye nigo basiria ebintu bye nibe talinke asibagikeria egekorwekyo bororo litukolia rero tare 31 mutinyu 12 litukolia sabato jinsa 12 igo mubwatani oyo mubwe kanisa ya nyabigena arwe report nga ekanisa abantu mbaso eto bakaire bintu twachicha asemambi mono twanyore kene igo baigurete bibuli ese ebintu bye kanisa byarenge twanyora bairire box speaker yemo ko rweli 22 na 4 ne ya kabere 24 chonsi chikoire 48 baire mixer Yamaha ekogorwa shilingi 30,000 baire meko ekogorwa shilingi 7,500 nigo banyara gwaka oroboti asegetaseni ky'abanyanyimbo kya Mosocho chingaki obotuki bwachakiwe ase igo twaende report twakore report ase police station baija bari twarikire OB naende twairanire kanisa twabere tugosaba bakristo bonse na baikaransta baichanete mono n'abantu bonse bale sekenyoro bachire baichanire mono talinya bigena SDA yoka korende nigo boibyo bwobogendete kwenekigwa ase chikanisa chinyinge asabarai na begeni bagikeire bikorebyo nagosaba gotigwa limolioka nagosika ebisasimero bya Nyasaye chikanisa ao chigokwana igoro y'ebinto amone bikoro bya Nyasaye bikare koibwa abaminto twabasabire musike chinyomba chyo monene lakini abantu abaire bintebe tigabarole babiranye nyone baliko kubirania mbanyora amaze amaragirwa ase kanisa ya Nyasaye kanisa ya Nyasaye tiri ko rwecheche twabire kanisa y'emyaka emenge bintu bya Nyasaye bya nyakoiwa abamwaire binte ino abanyasaye omwelio ye nigo abaiboli basemiwe kobaegeria abana babo chimbwa chingia eliogotanga ebikore bunebiga chingaki chabosyo na kobaigeka asoboroso bwokomoiroka omonene twasinyire gitogo kora akini twamanyanga abasadi nabo barigo tuko basabira Nyasaye konye batwiranira kibintu bitu tono gukurira kwana gucyase abayiboli ngori nka monyare kurenda abana baito unabona bachirenga chirusechi korochi college korochi skuru ao morenga yabana baito bagotara chiza bagosoka korochi ngachi